Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ tiꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh a cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ leh, Baˍlaˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te piˇ, hk'aˬ hk'e te tiˇ pehˍ piˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsaˍbeˍlaˆ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ feu piˇ ve, Tcuh kaˍ paˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te piˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ oˇ hk'e maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve k'o, G'uiˬsha teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ feu piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, kawˆ jaˇ leh yawˇ g'a ponˬ tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Beˍraˍsheˍbaˆ venˇ lo hpaw-e ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo teh taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi taˇ vaˇ hehˆ puiˉ hk'aw lo te toˇ ve yoˬ. Yawˇ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hawˉ lo mui taˍ leh, Ngaˬ suh ve k'oˆ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ suh gaˇ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ g'aˇ uiˍ kuiˬ hoˆ zuhˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma ce ve, nyi ma nyiˉ ve, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpu puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, chi ve lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ-oˬ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve, a shu yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve, nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, le suh gaˇ jaˇ-oˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve. K'o chi ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a hpuˇ le k'oˆ k'o, haˍ g'awˇ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ le, paw sha jaˇ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve chaw, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw aꞈ taˍ leh, oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ chaw hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ puiˉ ve g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve law. Maˇ leuˆ law le, chaw maˇ leuˆ law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve nyi ma nyiˉ ve, nyi ma luˬ ve, nyi ma ce ve, nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ yawˇ te taˉ ve kanˉ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ mvuhˇ goˇ miˬ choˆ hpehꞈ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ bon hkawˇ maˍ taˉ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ awˬ pon, Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkehˍ daꞈ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, yawˇ bon lawˬ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve aˬ miˍ, Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh aˬ miˍ maˇ ce la, aˬ miˍ maˇ toꞈ. Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ hk'oˆ pfuhˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh aˬ miˍ ce leh aˬ miˍ toꞈ ve pa taw, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve. Ca Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ ve jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ piˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ g'a nawˬ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'o, ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ laˇ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ feu piˇ-a ve teˇ yanˇ, Eˇliˇyaꞈ chi kaꞈ kawˆ jaˇ leh awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Beˍraˍsheˍbaˆ lo k'ai leh oˇ heh puiˉ hk'aw co toˇ co toˇ leh suhˆ cehˬ hawˉ mui-a leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ-oˬ k'oˆ leh nyi ma luˬ leh, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ lawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nyi k'o, Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ le, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ taw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Eˇliˇyaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ yawˇ dawˇ yaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ dawˇ nyi ve chi maˇ cawˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ awˇ ha g'aˇ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ g'a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw te g'a-oˬ ve, oˇ ve yawˇ te g'a ve mehˆ G'uiˬsha te-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ jawˇmawˇ ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ nawˬ kaꞈ ngaˬ chi hk'e te tiˇ pehˍ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ kaˇ htaˇ k'awꞈ kawˆ ve. K'o yawˇ dawˇ nyi ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, yawˇ te g'a leh G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh yawˇ te g'a ve uiˍ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nawˇ. Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve yaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yawˇ nyi ma hk'aw g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ kawˆ jaˇ ve pa taw yawˇ hpaw e ve, chi ve yawˇ dawˇ nyi ve dawˇ yaꞈ e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve te g'a taˉ ve yawˇ maˇ nawˇ leh, yawˇ g'a suh laˇ htoˇ ngaˬ g'a suh tuˬ law k'oˆ ve teˇ maˬ ceh dawˇ nyi leh, yawˇ dawˇ nyi ve pa taw yawˇ hpaw e ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ nyi ve chi maˇ cawˇ a laˇ k'o, hpaw e la lawˬ. Dawˇ nyi chi pa taw ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma mawˬ la le k'o, kawˆ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Shu aꞈ tiˇ pehˍ htaˇ k'o, hkehˍ daꞈ htaˇ k'o, yawˇ nyi ma hk'aw maˇ kawˆ ve nyi ma cawˬ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ geh cawˬ pa taw, te g'a tuˬ ve tiˉ te caˍ jaˇ ve, chi hk'e ceh ceh caˍ ve lawˇ hpfuhˍ chaw maˇ mawˬ jaw. Eˇliˇyaꞈ caˍ jaˇ. Oˇ paˇ awˬ nawˬ Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ kaꞈ awˬ ha g'aˇ ve, Aˍsheˍraˆ paw hkuˇ kaꞈ awˬ ha 50 g'aˇ ve, Baˍlaˆ paw hkuˇ awˬ ha 50 g'aˇ chi ma ma, chaw chi ma ma chehˇ ve chaw, Yeˇhaˍhpaˆ paw hkuˇ chi ma ma chehˇ ve yawˇ maˇ kawˆ caˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ chi htaꞈ te peuˬ htaˇ yawˇ k'awꞈ kawˆ la ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ ve le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ a laˇ k'o leh, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve tehꞈ maˇ nawˇ laˇ k'o, chaw chi kawˆ ve law. Chi pa taw yawˇ kawˆ ve pa taw yawˇ hpaw-e ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ i la ve. Aˬ htoꞈ ma dawˇ i le k'o, shehˆ hkawꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ chehˇ a ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ tuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ hui G'uiˬsha chiˇ baˬ ve pa taw mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ la ve chi G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve, yawˇ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ yawˇ hkawˇ maˇ na, yawˇ ceh tiˉ hpehꞈ k'o teˇ hkui yawˇ hk'aˬ shu tiˉ hpehꞈ, Yeˍzaˍbeˍlaˆ tiˉ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve na, yawˇ chi nyi ma hk'aw dawˇ i jaˇ. G'uiˬsha hkawˇ na paˍ maˇ cawˬ law. G'uiˬsha hkawˇ shu maˇ na law, ngaˬ ceh tiˉ law tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ chi hk'e te nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve k'awꞈ cawˬ la ve, chi pa taw leh yawˇ suh gaˇ ve k'oˆ ve chi hk'e hpehꞈ la ve g'a mawˬ ve. Oˇ k'o yawˇ teˇ ma pa chi hk'e yawˇ ve nyi ma hk'aw yawˇ dawˇ yaꞈ ve, yawˇ kawˆ ve nyi ma cawˬ ve, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve pa taw leh, yawˇ hpaw toˇ leh ngaˬ suh gaˇ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ le. Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ ngaˬ hui nyi ma ce ve, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, nyi ma nyiˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui k'awꞈ gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ lehˬ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo zuhꞈ muiˉ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ nyi taˇ vaˇ te toˇ jaˇ leh heuˉ jaˇ-oˬ ve, zuhꞈ muiˉ k'ai ve yoˬ k'o, awˬ lawn k'o, yawˇ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ kaꞈ te toˇ leh yawˇ bon maˍ toˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ ve, hk'e k'o chi teˇ hkui kawˆ jaˇ leh hpaw toˇ chehˇ ve taꞈ iˉ, hpaw toˇ chehˇ ve pa taw yawˇ teˇ tiˉ chehˇ leh heuˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve. Chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le, ngaˬ hui kanˉ tiˉ te chehˇ leh g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ yuˬ k'o, chaw yaˇ chaw g'aˇ tehꞈ puiˉ ve mehˍ, g'aˇ peu-eˬ puiˉ ve. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ g'aˇ peu-eˬ piˇ ve, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ g'aˇ tehꞈ piˇ ve. Chi pa taw leh, heuˬ jaˇ leh mui-a ve ceh kaꞈ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve, heuˬ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi shiˍ ve. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi taˇ vaˇ liꞈ guiˇ ve, maˇ jehˇ jehˇ te liꞈ guiˬ nyi naˍ paˇ shawehˇ liꞈ guiˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o, iˉ kaˆ tsuhˇ yaˇ maˇ gaˬ shiˍ kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ tsuhˇ piˇ shiˍ, maˇ g'a caˇ shiˍ kaꞈ, oˇ teˇ hkui mui-a kaꞈ teˇ pawˆ teˇ mehˆ cuˉ-a leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi htaˇ, ngaˬ hui teˇ hkui hk'a gaˬ mawˬ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, heuˬ jaˇ-oˬ ve, heuˬ jaˇ laˇ k'o zuhꞈ muiˉ k'ai ve, chaw yaˇ chaw heuˬ laˇ k'o zuhꞈ muiˉ g'a k'ai, g'a muiˉ k'ai ve. Chi pa taw chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ve k'o, kanˉ tiˉ taˇ te chehˇ g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ k'oˆ gaˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ hk'aw g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, ngaˬ hui yehˬ hk'aw kanˉ te ve kaꞈ g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, kuiˬ nyi naˍ paˇ shawehˇ te lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo te leh maˇ hpehꞈ, jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ yuˬ leh maˇ hpehꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve chi pa taw leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ jehˇ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, bon kanˉ te paˍ kaꞈ jehˇ ve awˬ yanˇ g'a tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, pyawˬ pawehˇ caˇ toˇ ve, picnic k'ai ve, ca guiˇ toˇ ve, ca pyawˬ caˇ ve laˇ, tsuhˇ g'uiˬ guiˇ ve laˇ, ngaˇ lawˬ k'aˉ ca guiˇ ve laˇ, nyi ma g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ jehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ yanˇ g'a piˇ ve, g'aˇ jehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ ve kaꞈ na-e ve hk'e le, ngaˬ hui nyi ma nyiˉ ve nyi ma luˬ teˇ hpaˍ kaꞈ na-e ve chi pa taw, nawˬ kanˉ te heuˬ jaˇ laˇ k'o, nawˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ laˇ k'o, kanˉ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ te peuˬ k'o, choˬ kaˬ lo taˇ chehˇ-a. Oˇ, awˬ baˬ lo tawˆ-e, vuiˇ kuiˬ k'ai piˇ-a, teˇ vuiˇ chehˇ leh nyi piˇ-a. Nawˬ ve nyi ma g'aˇ jehˇ piˇ-a. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ ve nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi lawˬ lehˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ Eˇliˇyaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, yawˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, yaꞈ nyi awˬ nawˬ aꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ ve kanˉ te chehˇ ve tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ chaw G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ, Maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ tehꞈ, Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ, 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui te ve G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-a. Ngaˬ chi hk'e te-a ve, chi hk'e chi hk'e hk'e maˇ hpehꞈ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ Peˍtruˆ liꞈ 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˆ law k'o, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 55 awˬ taweh 22 awˬ hk'aw nawˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkuiˇ paˇ lo yuˬ teh piˇ-a k'oˆ ve, Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkui paˇ lo yuˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw a htoꞈ ma le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hkui tcuhˉ tehꞈ pyaˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ laꞈ sheh ciˇ pyaˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ te maˇ g'a ve ngaˬ te tuˬ ve hk'a peu-eˬ te peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ ve awˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ beh maˇ faˉ ve awˬ hk'aw lo, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a, nawˬ taˇ pfuhˇ-a k'oˆ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ lawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ lawˬ yuˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw ve naꞈ uˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 11 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Eˇliˇyaꞈ nawˬ htaꞈ ma te chehˇ le k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ k'oˍ awˬ baˬ lo tawˆ la ve G'uiˬsha-oˬ, le, miˬ hiˆ ve te maˍ ve, aˬ miˍ tawˆ la ve te maˍ ve, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve te maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ ceˇ. Awˬ hkawˇ nuˇ dehꞈ te leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve heuˬ ve teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ, hpehꞈ bawˬ ve teˇ hpaˍ, nyi ma luˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui peu-eˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, Eˇliˇyaꞈ kanˉ lonˉ teˇ maˬ te peuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw gaˬ bon maˍ ve, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ la tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ ve hk'e le, Baˍlaˆ g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve uiˍ jaˇ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ leh, Eˇliˇyaꞈ chi peuˬ laˇ k'o maˇ heˆ. Kanˉ awˬ suhˉ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 15 te leh 17 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo loꞈ-e leh Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ Haˍzeˍlaˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Neˍsiˆ ve yaˇ Yeˍhuˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ htaꞈ htawˇ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Aˍbeˍlaˆ-maˍhawˍlaˆ ve venˇ hk'aw chehˇ ve Shaˍhpaˆ ve yaˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ nawˬ awˬ tan tcuh kaˍ paˍ te tuˬ, yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Haˍzeˍlaˆ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ-e ve chaw htaꞈ Yeˍhuˇ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍhuˇ laꞈ sheh hk'aw tawˆ-e ve chaw htaꞈ Eˇliˇshehˇ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu ve chaw 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ yawˇ te taˍ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ taˍ ve, k'awꞈ caˉ leh yawˇ k'awꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ chaw Daˍmaˍsehˆ venˇ chi Suˇriˆ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ chehˇ ve aꞈ, jawˇmawˇ aꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve Haˍzeˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ k'oˆ ve. K'o k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh teˇ pawˆ Aˍhaˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Neˍsiˆ ve yaˇ Yeˍhuˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ te tuˬ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ. Nawˬ awˬ tan k'o hk'e leh nawˬ kanˉ, nawˬ awˬ tan kanˉ k'awꞈ te tuˬ k'o Eˇliˇshehˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ. Jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ le, Suˇriˆ jawˇmawˇ aꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ awˬ suhˉ te tuˬ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ tuˬ ve, yawˇ hk'aˇ suh laˬ tuˬ Eˇliˇshehˇ aꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve, G'uiˬsha chi kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tcuh leh Eˇliˇyaꞈ chi kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te peuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te peuˬ leh nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, nyi ma nyiˉ ve, kanˉ awˬ hk'aw shuˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le le. Eˇliˇyaꞈ hk'e leh a loˉ kanˉ teˇ pawˆ te ve huiˍ jaˇ kuiˬ jaˇ, a loˉ tawˆ la jaˇ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh, g'a jehˇ piˇ-a le. Nawˬ nyi ma g'aˇ jehˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ jehˇ, peuˬ k'o nawˬ ve hawˉ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha geh ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ, G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te k'ai chi ve lehˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui te maˇ g'a ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ ngaˬ hui te g'a ve awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh hoˉ beh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ te k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ te ve lehˬ g'a jehˇ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ htaꞈ te peuˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ te peuˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ sheˍ ve pa taw, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh, saˍ laꞈ maˇ te-o ve yoˬ, kanˉ maˇ te-o ve yoˬ, chi ve maˇ te-o ve yoˬ, oˇ ve maˇ te-o ve yoˬ k'oˆ leh lawˬ tawˆ-e leh jehˇ leh vaꞈ guˬ te ve, vaꞈ guˬ naweh te ve k'oˆ naˉ laˇ-oˬ, k'oˆ k'o vaꞈ guˬ naweh k'oˆ ve, maˇ te gaˇ ve laˇ maˇ k'oˆ, te gaˇ ve yawˇ a maˇ leuˆ piˇ leh, chi hk'e ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui kanˉ chi maˬ htaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve, hkaˆ laˇ ve, venˇbaˆ taˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te peuˬ g'a-oˬ ve pa taw, nyi ma taˇ luˬ. G'a jehˇ piˇ-a, hk'a peu-eˬ leuˉ baˬ piˇ-a, laˇ tsuhˇ g'oˍ jehˇ gaˇ jehˇ le, teˇ kaˬ kaˬ k'ai gaˇ k'ai, peuˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ vuiˬ chiˇ aꞈ piˇ-a. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te tcuh laˇ tuˬ ve k'awꞈ dawˇ mawˬ leh teˇ pawˆ chi ve tehꞈ leh awˬ suhˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ chi a, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi kanˉ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ maˬ htaꞈ te taˉ peuˬ k'o, teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw kanˉ awˬ hk'aw jehˇ ve tawˆ e ve k'oˆ ve maˇ heˆ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh k'awꞈ hoˆ beh leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ te k'ai-o tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo hui jaˇ leh g'aˇ nuˇ jaˇ ve pa taw, nyi ma peuˬ jaˇ leh kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ gaˇ ve, kanˉ awˬ hk'aw tawˆ e gaˇ ve nyi ma cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ Eˇliˇyaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ te tcuh ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ leh awˬ suhˉ kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ gu taˍ ve cawˬ ve hk'a leh maˇ gu a ve cawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ geh geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ ji ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve hk'e, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ te piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pon hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ve k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh biˇ la ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ, ngaˬ hui chaw yoˬ, gu chehˇ ve yoˬ. Nawˬ peuˬ awˬ hk'aw, chehˇ ve chaw htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ, lawˇ caˇ maˇ tiꞈ, lawˇ caˇ maˇ tiꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ hk'aw chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, awˬ lawˇ caˇ maˇ piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ tcuh. Nawˬ tuˬ maˇ te k'o, G'uiˬsha pon awˬ yanˇ ve k'ai ve htaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ, venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ, uiˍ jaˇ yaw ve htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te loˬ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ hk'aw chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, awˬ lawn caˇ maˇ piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ tcuh. Nawˬ tuˬ maˇ te k'o, G'uiˬsha pon awˬ yanˇ leh k'ai ve htaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ, venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ, uiˍ jaˇ yaw ve htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te loˬ mehˍ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aw Yeˍsuˆ awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve, awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve yoˬ, awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve. Venˇbaˆ htaꞈ laꞈ k'oˆ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, yawˇ hpu laꞈ ka te sha, yawˇ hpu te te yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aw Yeˍsuˆ awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve, awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve yoˬ, awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve. Venˇbaˆ htaꞈ laꞈ k'oˆ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, yawˇ hpu laꞈ ka te sha, yawˇ hpu te te yoˬ. Ngaˬ hui bon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, yawˇ hpu ka tiꞈ tuˬ ve laˇ. Nawˬ bon yaˇ cawˬ sheˍ ve k'o, yaꞈ nyi g'a te te, jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ miˬ shiˍ cawˬ ve awˬ lawn htawˇ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ ca tuˬ maˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ laˇ leh sheˍ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hkawˇ ve awˬ lawn maˇ piˇ. Ngaˬ hui bon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, yawˇ bon ka tiꞈ tuˬ ve laˇ. Nawˬ bon yaˇ cawˬ sheˍ ve k'o, yaꞈ nyi g'a hteˇ teˇ jawˇmawˇ ve kanˉ htaˇ, miˬ cawˬ ve awˬ lawn htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ ca tuˬ maˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hkawˇ ve awˬ lawn maˇ piˇ.